pūmau. He mauri whiwhia, he mauri rawea, he mauri whakanōhia ki runa ki nā tihi tapu o Mauna Pōhatu. Hei whakaohooho ake i taku moe e kō, kō, e ara e. I te tīmatana mai ko Io Matua kore i heke tōku mana i te rangi. Ohou ana tōku mana motuhake ki runa ki roto rua, he kura waka, he kura tanata, te kura huna a Tāne, ko Te Urewera te whatu kura, ko Mauna Pōhatu te whatu maunu. Tohua mai ki a te puna o te mīna o Papatūānuku, ko te wai te toto o te whenua, ko te whenua te toto o te tanata. Tōku waihana ki reira i te honona o Hinepūkohurangi me te mauna ki Ōniini. Ko Ruatāhuna te kōhana ka puta ko Pōtiketike ka puta ko Nā Pōtiki, ka puta ko Ngāti Huripapa ka puta ko Tamakaimoana te whatu kanohi ki te whenua. Ko Maunapōhatu te kāina o te ahiahi tipua, ahi manawa, ahi kāroa. Kia mārama, kia kitea, kia mau tonu. He mana, he mau. He tapu rui a Taitea ki a Toitū ki a Taitaka anake ko te iho o Te Uruwera. Whano, whano, ara mai te toki, haumi e, hui e, tāiki e. Tēnei rangahau e pā ana ki te kereru, i tīmata mai hea? Nā, me kī pēnei, me hoki 25 tau ki muri, 25 tau ki muri, ka puta te pātai a, ā, nā mea nō rātou nā whenua, ā, kāore rātou i te kite, ā, i nā rākau tapahia i miraina e tipu hou ake ana i roto i te nahere. Koirā te tīmata, koirā te pātai, he aha e kore rā e tipu nā? Kau i roto i te nahere. Nā, kātahi ka ranahauhia, ka tīmata, ā, koirā te tīmatahana o mātou ki te mahi i tēnei kaupapa, te rangahau i tēnei kaupapa i raro i a Landcare. Nā, whai haere mai tērā, ka tīmata te wānanga i te āhua he aha e kore rā e tipu hou nā rākau, ā, kātahi ka kitea whānui kē te kaupapa, nē, tētahi o nā hua, nā kitea, ā, kua iti te manu. Kua iti te manu, ana, hāngai tonu mai ki te manu e kōrero nei tāua, te kererū. Te take tērā manu, ko te kererū anahe te manu, ka taea e ia te rui ngā kākano katoa o ngā rākau katoa e tipu ana i roto i tō tāua whenua i a te tuawhenua. Kei te mate haere anō hoki tērā manu hoki te kererū. Nā, koinā kua huri, ana, ki te kaupapa e whai nei tāua. Kei te kimi tāua He aha? He aha? Nē, e heke haere nei tō tāua manu i te kererū. Kei reira tāua i tēnei wā. Kei te whai haere tāua i ngā huatana katoa e pā ana kei te patu i tō tāua manu i a te kererū. Te kererū ki a au. Koirā taku honona atu ki te ao o aku mātua o aku tīpuna. Koirā hoki taku honona ki te wao tapu a Tāne. Koirā hoki te mea whakahoki i a au ki roto, ā, ki te nahere, ā, o te kāinga nei. Ā, te āhua o tērā, o tērā manu, ā, te kererū, ā, he ao wairua anō hoki tōna, ā, ā-whānau nei kai reira te arohana atu o aku, o aku whakaaro mō tērā, mō tērā manu. Ehara ko te ao kikokiko Kai a tātou o te tangata ana, engari ko te ao wairua o roto i ngā pūrākau a ō tātou mātua tīpuna, kai reira, kai roto i tērā manu, kai roto i ana kōrero. Ko tēnei wānana he whakakao mai i te huna e matatau ana ki nā kōrero mō te manu rangatira nei o Tūhoe, mō te kererū. He nui nā kura huna kai roto i tēnei manu kāre e kitea ki roto i ētahi manu noa atu, i tētahi kararehe rānei kē atu. He whakapapa tōna, he honona motuhake tōna, he ahurea kāre e tutuki e tētahi atu te whakaū. He mana nui tō tērā manu, ka noho tapu, ka noho ranatira ai tērā manu ki waenganui i a Tūhoe. Nō reira, ko te hiahia me mahi tahi me mahi ohu, kia noho tahi te huna pakeke me nā ranatahi o Ruatāhuna ki te whakarono ki nā mātaurana a Tūhoe mō te kererū, ki te ruku atu ki te hōhonutana o nā kōrero e pai here nei i a mātou ki te nahere mā roto mai i tōna manu rangatira. Kātahi ka tahuri te huna nei ki te tito waiata mō nā kōrero ka puta i tēnei wānana hei kōrero whakaheke mō nā uri o Tūhoe e haere ake nei. Kia tute, kia tiu, kia hura, kia mau tonu ai nā kōrero mō te kura huna o Te Urewera. So the second part of the wānanga, we were actually really keen to look at the cultural expressions associated with the kereru. Now these are key part of expressing the relationship that people have with the bird. And so, you know, things like karakia, like our waiata, like our haka, are very express or reflect the relationship. And these, it connects us back to the bird also in terms of identity, that ahi kāroa. It builds in whakapapa, the linkages that are crucial in, in that respect. There's reciprocity, there is humility involved in that, people taking the, the taina role in, in the relationship. But it also expresses the decision-making right that people have to the environment. And so these, it, it reflects the, the history that people have had on the land and those links back to the taonga tuku iho, back to that cultural heritage. So they're absolutely crucial in expressing mana motuhake o tino rangatiratanga. Ana ko te kereru te hua nui e patua ana e rātou i tērā wā, hai kai mā rātou. Ā, ki te titiro hoki koe ki te whenua nei kāore he kai o te whenua nei i tua atu i ngā kai o te ngahere, ā, e ora ai rātou. Ā, nō reira, ka tipu te ahurea ki roto o Te Urewera, te ahurea o tēnei mea o te mōhio mō āhea patu ai, me pēhea te patu, me pēhea e kore ai e tere kino te manu e patua ana e rātou. Ā, nō reira, ka mahia e rātou ngā hangarau e āhei ai rātou ki te noho roa i roto i tō rātou kāinga, me te tāwharautanga o tēnei kāinga kai roto o Te Urewera i a rātou. Ā, nō reira, he mōhio rātou ki ngā wāhi e noho ai te kererū, ā, tae noa ki ngā wāhi, ā, ki ngā wā o te rā e noho ai te kererū, kai hea e noho ana i tēnei hāora o te, o te rā, ā, kai hea e noho ana i te hāora i muri mai, ā, i te kītanga o ngā tenga, ā, me ngā puku o te kererū i te kai, ā, he aha tā rātou mahi, me haere ki hea kimi ai, he, me pēhea, ā, e kitea ai e rātou i roto i te mātotorutanga, ā, o te rākau, nā te mea e, he māmā te kitea, ā, i te wā e kai ana i te miro, he, he, he manu hoihoi hoki, kāre e tau, ā, ka hiakai ana kāre a ia e aro ake. Ā, ki te tangata, ki te pū, ka pakū te pū i te wā e hiakai ana a ia. Ōna whakaaro katoa e anga ana ki te kai. Kai te pakū te pū kāre a ia e aro ake, kai te ware ake ki te kai. Ā, Koirā te āhua o tērā manu, engari he wā kua kī te puku, kua haere, kua haere ki te kimi wai, kua inu wai, ā, ka mutu kua noho i roto i te wāhi mātotoru katoa o te ngahere kāre e noho i ngā wāhi teitei, ā, engari ka heke iho ki ngā wāhi āhua hahaka. Engari ki ngā wāhi mātotoru katoa kātahi ka whakakeke i reira, ki reira whakamōtū ai. Te ata hāpara i mua i te whitinga mai o te rā, i te mātahi o te tau, ka mōhio koe, ka tino makariri. Ka whai haere koe ki te tonga ka tae koe ki tētahi whetū ko te ingoa ko Tariao. Ko Tariao te whetū nui i roto i tētahi waka kererū. Ko te ingoa o te waka kererū ki taku nei mōhio ko Te Mangatawai a Rehua. Tēnei kaupapa mō te, mō te kererū, ātaahua ki ēnā kore. Ka mutu kātahi noa ka rono i wēnei kōrero. Ahakoa i tipu mai au i konei, engari kare mātau a, ahau tonu, ka kī tonu au, kare au i, i rono i wērā kōrero e kōrerotia ana e wō mātau na pākeke mō te kererū. Engari kua mōhio au i tēnei rā. ā, i te wāriu, ā, i te mana, ā, o tērā manu. Nō reira kei te poho kererū katoa tōku nanākau ki te rono i nā kōrero e kōrerotia ana e ō mātau pākeke, kōrerotia ana e nā tohuna, ā, mō ana ki, ki tērā manu. I tūpono atu ia ki tērā atua nui ko Rehua. Koinei ētahi o nā taonga i riro i a Tāne ka whakahokia mai ki te whenua. Nō reira he kāhui whetū ēnei manu katoa. Ka uri atu i Rauwirirau, ā, ka tau mai te kererū ki mua i a ia, ā, kātahi ia ka ārahina e te manu rā, kia tae rā anō atu ia ki te kapa, ki Frasertown, ka peka te manu. Ana, i mōhō ia, ā, Nā te puia rā te mea rā i tomo, tuku atu hai ārahi i a ia kia tae pai ia ki te kāinga. Ā, he āhua roa tonu i muri mai. Ā, ana i roto i wana haramai ki te, ngā karakia i ngā pūtahi. Ā, ka pātai ia ki, ki taku māmā. Ā, he aha, he aha te tikanga o tērā, tērā mea? Nā wai tērā manu? ā, i tuku mai hei ārahi i a ia ki te kāinga. Ā, ko te whakaitu a taku māmā, ā, nā te Atua rā, he tangata hoki koe nā te Atua. Nā te Atua i tuku atu ana hei ārahi i a koe kia tae, ā, kia tae pai koe ki te, ki te kāinga. Ā, engari runga i te āhua o, o ō kōrero i te pō rā kai te āmene i tērā āhua, he wairua tō, tō te mahi. He wairua kai tua kē atu karekau i te kitea, karekau i te kōrerohia e tātou. Āe, kai te whakapono au he mauri, he mauri tō wēnei taonga. Nā te mea pēnā tātou ki te titiro ki te kererū, te mauri o te kererū, ko te mana o te kererū, ka heke haere tonu tērā mauri ki te kaiwhatu o te, o te korowai. And tētahi mea hai kōrero māku, wēnei, wēnei korowai nā te wahine, nā te kuia kotahi tonu i whatu. Ana ko te mea nui kē ki, ki ahau, ahakoa te ātaahua o ēnei korowai, pērā anō te whatu. Kei te kite kōrua i te whakaahua nā, koinā taku kuia a Nāhiraka, ko Hera Nāhiraka Waewae, nē? Koinā te kuia i whānau i a au. 1953. Me kī, koinā te tau i whatua tēnā whakaakahu. Ki a au, āe. Ka rongo tonu te tangata i te rerekē o tana ariā. Ka, ka, ka rongo tonu e pupū ake ana tētahi momo wairua i roto i a ia, nā te aha, nā te mea nā. Nō reira, ā, ahakoa wētahi atu tāngata pea kei te whakapehapeha ki tērā, ā, kua, kua kite au i te mana, i te mauri o tērā momo mea i runga i a au. Nō reira, koirā au e kī rā, he mauri tō tēnei mea te. Ka tīmata mai i te manu, ka heke ki te kaiwhatu. Ko nā mātaurana hou kua mau i ahau i tēnei ata e pā ana ki nā kōrero o te maramataka Māori, arā Matariki, nā whetū e toru, a Matatoki, a Ngāwhata me Tautoru. Inā mutu ana te Te wānana nei, ka hoki atu au ki te kāina ki te tuhituhi pakiwaitara e pā ana ki te keruru hai whāngai atu ki taku kōtiro. Te mauri tuatahi pea ko te mauri tena kai te ora ia. Tena kai te ora tana ao, ā, o roto i te, i te, i te nahere, o roto i te wao tapu, ā, tuatahi, ā, tuarua, ā, ko ia anō hoki te kai tohu, ā, i te orana, ā, o te wao tapu nui a, a Tāne. Ā, nā te mea ko ia te kai, kai i ngā hua, ā, o ngā rākau, ko ia anō hoki te kai whakatō ki roto ki te, ki te nahere, te āhua o, ā, o ngā kākano, o ngā rākau e kaina ana e ia i roto i te, te wao tapu nui a Tāne. Kua, kua motukina atu tērā hono e nā, e nā whakatipurana o tēnei, tēnei ao ināianei. Engari, ki ahau, ko te, ko te mea nui pea i roto i te hono ki tērā mea, ko te mate ā, nui ki te manaaki, ki te tiaki, inā waihohana mai a kui mā, a koro mā. Ā, pēnei i te, ka patu te manu, ka huhuti nā huruhuru, ka tāpuke. Tētahi o ngā atua i tūtaki ai a ia. Kātahi rāua ka kōrero ki a rāua. Ā, ka roa rāua e kōrero ana, kātahi a, a, a Tāne ka kī, E, me kai rā tāu. Whakatika atu te atua rā. Ka rehua, ka kī, Āe, me kai tāu. Kātahi ka, ka ruirui tana upoko. Kātahi ka takataka iho ngā hua o tana upoko, ngā hua i noho i roto i ōna makawe. Ko ngā hua nei, ko te kōkō, ā, ko te kererū. Ā, hoi anō, ā, ka taka iho ngā mea rā, ka kai rāua i ā rāua kai. Te pai o ā rāua kai. Ana, i a tātou e kōrero ana i te pō rā, i kōrero ai tātou, ā, ko tēnei mea ko te kererū, ō, he wairua tōna, ehara i te mea he, he kai, He kaihanga noa, ehara i te mea he heihei ka haere koe ki Hack and Save, kātahi koe ka hoko mai i te heihei, ka, ka kai koe i te heihei, kāo, he tikanga ōna. Um, he, he kawa tōna. Ā, ka āta manaakitia tērā, tērā manu he pērā mō te, te kōkō. Kōrerohia e, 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 e tō mātau pakeke e Paetau ki te āhua tonu o te, o te patu o te, o te manu. O te, o te kererū i mua kē i te haerehana o nā, o nā tāngata haere ki te patu. Ā, ka hoki anō ki te, ki te āhuatana, ā, o nā tohunga, o nā tāngata rānei kai a rātou e pupuri ana te mauri tiaki, whakahaere rānei o roto i te wao tapu, o roto i te nahere, ka hoki anō ki a rātou mā rātou. Mā rātou e, e, e wāhi te huarahi kia āhei ai te hapū, nā whānau rānei ki te haere, ki te tīmata ki te, ki te mahi, ā, ki te mahi ā, i te kererū. E mau te tangata ka haere, ka tonoa he tangata ki te haere, kia mau i a ia kotahi te manu. Ka whakahoki mai te manura, ka, ka karakiahia e nā pākeke, ā, tērā manu. Ā, i reira kua puaki te āhuatanga o te, ā, o te wātea o te patu i te, i te manu. Ā, i roto i ētahi o ana kōrero e kī ana ia, ka tangohia mai he huruhuru kotahi i te manu, kātahi ka karakiahia, ka mutu te karakia kua tahuna te, ā, te huruhuru rā, kua tahuna, kua tahuna he ahi, ka tahuna atu ki roto, ka karakiahia, kia, kia noa ai te āhuatanga o te haere o nā, o nā tāngata haere ki te patu, ā, ki te patu i te manu. Taku moho ko te mauri. Kau te kore he mea mea he mauri ki reira. Ā, kore o tonu rā au o Masti ko te koroua ko te Rangiu. He aha ake hoki te mea i a ia ērā. Ngā karakia katoa, kārekau e mōhio wētehi. Ana ko taua koroua noa e ora te mea mō. He mau ki ngā karakia. Hāunga te haere tuatahi ki te mea e kī kua whakaaehia koe e te haere ki te puihi ki te pupuhi mai. Ona mea hei ta, a he haere koe i runga i te e karakia. Kua whakatuwherahia he kāpati te aha, te aha rānei, hai aha, haere koe te haere. Kare nei te haere noa iho. Ha. Ā, pērā tonu i mātau anei kua kore tēnei ērā mea, koirā tō tō mā hiahia ake noa i te haere haere atu. Ahi ko wera karekau matai ia ka karakia. Ā, i te mea i hoki e karakia tonu e ui mea, engari kua whakarurua tau nā, i nā taku takura, ā, kua mohoa, ā, hai te haere ki te pū. Nā, ā, koirā wērā atu. Ā, he mea, he pērā rā anō i mua ana, kua pai koe i te haere everyday pea. Ā, tēnei whakaahua e iri ake nei ko Tūtakana Hau, ā, i kōrerohia ai, ā, i runa o te kakari, ā, nā tāngata pupuri, ā, i nā mauri o Maunapōhatu nei ko ia tētahi, ā, i te wā i a ia, ā, ka taka iho ki a, ki a Paetawa. Ka tunua te manu ra kua maoa, ka whakatakotohia ki runa ki te tēpu kai, ā, tēpu hākari rānei, ā, engari he āhuatanga anō o tērā, ā, o tērā whakatakoto ki runa i te, i te tēpu. Nā, ko te kōrero a te koroua rā e, e whēnei ana, ā, ka whakanohohia te manu ki waenga o te tēpu, engari ka whakaarohia te manu, ko te tohuna kai konei e noho ana, ko te manu kai konei, kai te aro whērā ake atu te, te manu. Nā, ko te kōrero a te koroua rā e mea ana koirā te āhuatanga ki te taha wairua. Ka karakia, ka mutu kua huria mai te manu rā, kua huria mai kia aro mai ki te tangata ki te tohuna e, e karakia rā i te, i te manu rā. Kua mutu te karakia ra, kua whātia te manu ra, kua kainga, kua wātea, ā, kua haere nā, nā mea patu, ā, patu manu, ā, ki tā rātou, ki tā rātou mahi. Kua tuwhera te nahere, ā, ki te patu, te patu kererū. He rawe te whakamoana i nā kōrero a tēnā, a tēnā mō tēnei mea te kererū. Ā, kua. Koinei te hunga a te reanga whakamutunga i kitea a kanohi, ā, i pā te ringa, ā, ki tēnei mahi, ko te mahi kereru. Nō reira, ko te painga o tēnei kaupapa, he whakarongo ki nā kōrero, he whakamoana ēnei kōrero hei, hei rauemi, ā, mō nā tamariki mokopuna. I puta te kōrero mō te mauri o te kereru, ā, kua eke pea te wā ki te whakaora i ētahi o nā tikanga tahito, a ō tātou mātua tīpuna ki te pupuri i te mauri o te nahere, te mauri o Tāne me te mauri o te kereru. Koirā tā tātou mahi i tēnei rā, he whakaō mai i ā tātou kōrero, kia rongo mai ai te huna kaitito i ā tātou waiata. Tahuri mai rā ki ngā uri o Tāwhaki o te rangi e. E noho nei i raro ake i te maru o Tarapounamu e. Maunga tūturu o Ngāti Tāwhaki e. Ā, koinei ki a au tēnei mea te tito waiata hai whakangahau, hai whakaatu atu ki aku tamariki, ki aku mokopuna. Ā, kai konei anō tētahi wāhanga, tēnā ka hiahia rātou te whai i te wāhanga e pā ana ki tēnā mea, ki te whakangahau. Ā, e kī ana hoki tētahi kōrero, nē, Ehara, mā te parāoa anake ka ora te tangata, nē. Kai reira anō hai whāngai i te hinengaro, hai whakakoakoa i te ngākau. Kai roto hoki ērā waiata ngā kupu, kia kaha ai koe ki te whakahua i ō whakaaro, te whakapuāwai. Koirā nā waiata i a mātou e tamariki ana. Engari i roto i ngā pao, ko ngā kupu. Whakamārama, tae rā anō, ā, ki te puehu. Koirā ngā kupu o roto i ngā pao kia mōhio ai, hai whakamōhio i ngā tamariki. Hari ai runa, hari ai raro, hari ai pōkenekene, ka kōemi, ka kotamo, ks, tārati. Taiata, taiata, tā. Tarahati, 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 tā. Aue! Tarahati, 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 tā. Ana, he haka tērā nā ō mātou kuia hei tō mai i te marea, hei whakaranatira i nā manuhiri tūārani kai waenganui i a rātou ki te kai. Mā te kai te tanata e whakakao, mā te kai te tanata e whakaora, enari mā tētahi kai nui e whakarewa i te mana o nā manuhiri tūārani e whakaea i tētahi kaupapa motuhake. Ka kite ai tātou ehara te kereru i te kai noa iho, ehara i te kai mā te tautauhea, Enari he mea whakarite mā nā wāhine me nā rangatira nui. He wairua tō te manu. Ka whakanahauhia ki te haka, ka whakairohia ki te kupu e hānai ana ki te kererū ki roto i nā mōteatea, ki roto i nā momo waiata, hei whakatumatuma i te hinengaro o te huna whakarongo, hei whakakoakoa i te nākau. Tērā te whakaaro ki te whakaora tātou i te manu, i te taiao rānei, me whakaora anō hoki e tātou te tūākiri o te iwi nō rātou tērā rohe. I puta hoki ō tātou kupu, ō tātou reo, ō tātou mātaurana i ēnei tūāhuatana, nō reira ki te naro tērā, ka naro hoki tētahi wāhana nui o tō tātou ao. Ka mate te puke tū iho nei. Ka horehore, ka horehore. Ka mate te puke tū iho nei. Ka horehore, ka horehore. Neke nekehia, neke nekehia. I kimihia ki te kore, kore rawa e kitea aku hiwi ki te mahi kai e. Neke nekehia, neke nekehia. Pakoko, pakoko. Pakoko ngā raho o te rangatira o te marae, nē, o te rongonui pakoko, pakoko, nekenekehia, nekenekehia, e koro tiare tupou tōua ki te ngahere kia mau mai te kūkū, te kū. Kia mau mai te kū, kū, te kū. Neke, nekehia, neke, nekehia. He kōkō kei runga kei te toromiro e tunou ana kū, kū, kū. Ana, kare i ātaahua kai te noho kē hoki au. Engari ana kuina, nē, ko te whakamārama kai te, kai te haere, ka mate te puke tū iho nei. Ki a rātou, ko nā puke anō hoki o nā maunga, o nā wāhi e, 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 e mea ana. Engari kua whakaritehia, nē, āe. Ki te, ā, ki te taonga o te wahine, nē. Kua pēnei, ki te kore he kai, kua hore, nē. Kua kore he aha, kua, i te mate o te hiakai, engari, ki tāna kai anō. Koina, ana, kua pērā anō hoki te taha ki te tāne, kua pakoko. He aha ai, he hiakai. Nē. Ka titiro tātou ināiana mō te kererū. Kua pēnei haere noa iho ināianei. Kua kore he kai o, o, kua kore rā e, e pai ko tātou tonu ko te tangata. E pēnei nei te ngahere, nē. Kua tapahia, kua ahahia, kua whakatipuhia he, he rākau noa atu, ērā mea. Kua kore e, e, rātou e ora. Kua tau kē mai ki konei. Ki te kai nā kai parani. Kua, kua tika tā, tā tēhea rā o wō koroua i roto rā, pāpā rānei. Kua haere ki Mēketānara ki hea noa. Kua pērā ināianei. Mm. Kāre he take o te waiho o ēnei kōrero kia moe noa, ā, me heri ki, ki te kura tonu o tēnei kāinga ki roto o Huiarau. Ā, nā te mea ko rātou nā ranatiro āpōpō, ko rātou nā kaikawe i te āhuatana o nā kōrero, ā, mō nā uri whakaheke mō nā tau kai te haramai. Ā, ko tētahi taona i riro mai i a au, i te wā i tamariki ana ahau, ā tae noa ki tēnei rā. Ko te rākau. Ā, nō reira, ko au tētahi o nā kaikōkirikiri i te kura mau rākau o roto i a Ngāi Tūhoe. Ā, hiahia ana au te, te whakatō mai i ēnei, whakauru mai i ēnei kōrero o tēnei wānana ki roto i ā mātou na wānana. Ā, ana i roto nā e kī ana i te wā ka haere koe ki te mahi manu, ā, kaua e hāparani, me whakakeke, ā, whai whakaaro nui ki te ngahere, ērā tohutohu katoa, ā, kei roto katoa i, i te kura para whakawai. Ā, ko nā mea pai ki ahau ko te noho nātahi i te taha o nā kaumātua o te whārua nei, āe, koira te mea nui mōku ake. Ā, he wahine, ā, hana pikitia ahau, he wahine mahi toi, nō reira ka huri nā kōrero, ā, hai pikitia mō nā, me kī mō nā uri whakaheke, ā, mō taku mokopuna, ā, mō taku whānau. Ā, hoi anō tēnei waiata e kōrero ana mō tēnei manu ranatira, ā, te manu nei, te kereru. Ā, nā Pīwai Tūhua tēnei waiata i tuhi, ā, nāna anō i hana te rani mō tēnei waiata. Ā, e kōrero ana tēnei waiata mō tēnei manu ranatira te keruru, e kīia nei te manu kai i te miro, ā, nōna te nahere. Ā, te manu kai i te mātaurana, ā, ko tāua tērā te tanata, ā, me kī rā, nōna te ao. Te manu kai i te miro nōna te ngahere Te manu kai i te mātaurana nōna te ao Tuia ai e te kākano mai Rangiātea e E kore e ngaro. Tuia ai e te korihi i te ata pō Marana mai rā ohorere Te manu kai i te miro nōna te ngahere Te manu kai i te mātaurana Nōna te ao. Nōna te ao. Nōna te ao. Ka ahatia e au ēnei kōrero? He tino pātai pai tēnā. Ā. Ki aku whakaaro, ko te tino pūtake ake o ōkuna whakaaro mō tēnei kaupapa, ki te tuku i ngā māramatanga, i ngā mātauranga ki ngā whakatipuranga, ki ngā tamariki, ki ngā mokopuna, ā, e heke mai nei. Ā, hei aha, hei, hei ana i ā rātou whakamua i roto i ō rā, i roto i ā rātou nā āhuatanga, i roto i tō rātou nā ao, nā te mea, ā, kāre e kitea ana, kua kore e kitea ēnei momo āhuatanga. Ā, ki te, ki te hoatu ki ngā tamariki, tēnei pea ko te, ko ngā momo mahi, ā, mā mātou hei whāngai ki a rātou ēnei āhuatanga, ko te tito waiata i roto i ngā waiata, i roto i ngā haka, ā, i roto i ngā mōteatea pea, ā, e taea ai e rātou te pupuri i ērā kōrero. He nui nā paina o tēnei wānana, tuatahi kei te whakahaerehia i roto o Ruatāhuna tonu, ā, tuarua ko nā kaikōrero katoa nō Ruatāhuna ake, ā, tuatoru i whai wāhi mai nā tamariki o Te Wharekura o Huiarau ki tēnei wānana. Te rapu māramatana mō nā tikana, ā, I kawea e wō mātou koroua kuia, e wō mātou tīpuna i mua ki te tiaki i tērā taona, ki te tiaki hoki i te mauri o tērā taona o te kererū. Mō mātou, mō te taha kura, ka hoki ake mātou ki te kura kua noho mātou ki te wetewete. i nā mara kōrero i mau i tēnā, i tēnā o mātou, ā, kātahi ka tūhonohono i wērā kōrero kia puta ai tētahi rerena, ā, e taea e mātou te, ā, tāpiri atu ki nā kaupapa ako. Ka mate te puke tū iho nei. Ka horehore, ka horehore. Āe, koinā te haka i rakuhia au e Kīmoro. Ana ko tana whaea ko Tiripou, a me Kei me Te Aowera kuia nō Te Waiti katoa, nē. Ā, ana he kuia hātakēhi katoa. Nā rātou tā rātou mahi. Kua tīmata tā rātou haka whahaere. Hei te nekenekehana, ko hiki nā panekoti, ko hiki nā kūhā, nē, ko whiu nā panekoti. Ā, nā mahi hātakēhi katoa, kia kitea mai e, e nā korou. Ā, kua tata atu ki nā korou, ā, kua kemokemohia atu nā korou. Ā, nā mahi hātakēhi katoa e hoa me nā kūia. Pārekareka kē. Nō reira, ahakoa te, te hōhonutanga o te kaupapa, e mā rātou māmā noa iho e whakangahautia te manuhiri, ā, te huna whakaeke. Kia heke ki te āhua o ngā kōrero o tēnei mea o te manu. Ā, i tērā wahi, i tērā wā, he mahi tohunga tērā mahi. I mua atu, kua kōrerohia, kua tuhia ngā kōrero i te tāima i ngā waka kererū e whakairiirihia ana i runga i ngā rākau i tērā wā. Kua haere atu au ki tēnei, tēnei wā, te pakitū anō te kai whakanekeneke i ērā kaupapa. Ā, kua tae ki te wā kua tonoa ngā mea tamariki iho kia haere ki te tiro i ngā, ngā toromiro, ngā huihui, ngā, ngā uru toromiro, nē. Ā, kua hoki mai, kua kōrero, āe, ā, kua āhua, kua pai te, te matomato o te, o te toromiro kei, kei tēnā rohe, ā, kei tēnā rohe. Ā, ā, haruru ana, kua puehehe au, e hoa, he aha hoki tēnei mea Weriweri e, a hoki koe ki te. A wai e hoko tino tata mai, ne. A ko titiro atu, e hoko pēnei te mea nei, he pakitara te whare e, e, e haere ana, ne. A, a ko ahua, ki roto i ngā rākau, a, ahua māhake, mārakerake hoki tētahi wāhi. E, e, ko he aha rā tēnei? Haruru ana. Kua āhua mataku kēhua tonu nei. Ā mea, hai te huringa mai, mā tonu nei. Kua tau mai runga i nā pēnei, kua pēnei i te pae nei, nā, nā pekapeka o nā rākau, kikī ana i te manu nei, kua taupenga nā pae mai nei te manu. Titiro atu koe e hoa, ana, kua taki timu, kua timu. Ā, e hoa, e, ā, ka āhua mataku. Kua āhua tū, kua tū ngā huruhuru, ngā, ngā makawe o te kakī me te tuarā, nē. He kōkō kei runa kei te toromiro e tūngou ana. Hū! Hū! Ā, e kite au ko rātou tonu atu, ko nā wāhine kai muri kē nā tāne. Umm. Ā, koirā rā tōku nā kite. He kaha kē te hīkoi kē atu rātou mai i raro, i waho, ki roto i te wharenui. Reira kē hoki e hora ana nā tētahi. Ā, ētahi o nā kuia nō Ruātoki i tae mai, nō konei, rahi rātou. Umm. Ā, e kore wareware i a ō rātou reo te, te whakahua i ngā kupu. Engari ināianei kua, kua tīni haere, nē, kua, kua, kua tīni haere te, te whakahua haere, te, te whakatō rānei i ngā kupu. Mm. Oh, ā, ā, anei pea tētahi āhuatanga. Ā, i roto i tā tātou hui, kei te pātai mai ngā tamariki, he aha te tikanga o tērā kupu, he aha te tikanga o tēnei kupu. Ā, ākene pea ko te whakahoki mai ngā kupu hei whakamahi, ā, ngā kupu kua wareware, ngā kupu kua kore e whakamahihia i āianei, nā te mea kāre i te, ā, i te mahia ēnei mahi. Ā, ko tō mātou tira ahurea o roto o Ruatāhuna, ko tā mātou na kaupapa, ko te reo, ā, me ōna tikanga katoa. Ā, ana he pai tonu tēnei hei kaupapa, ā, whakahaere mā mātou mō nā tau e heke mai nei, e taea ai e mātou te tuku ngā kōrero katoa ki ngā tamariki whakatipuranga mokopuna. Ā, ko te mea nui kia mau nā kōrero nei. Tuatahi kia hopukina nā kōrero nei. Ā, koinei te āhua tā tātou noho i te wā nei, he, he kōrero i nā kōrero, he wānana i te wānana, ā, ka mutu ka hopu mā roto i te tuhituhi, ā, ka mutu mā roto hoki i te tito waiata mā tātou. Koirā nā tuku mātaurana, tukuna mātaurana o tātou mātua. Mā roto i te waiata, mā roto i te, i te haka, i te pātere, i te mōteatea, koirā nā mea hei tito mā tātou ināi, kia mau tonu ai wērā. Koirā nā taona a nā koroua, pēnei nā waiata tahito e mau tonu nei a tātou tēnei rā. Ana, me pērā anō ēnei. O tātou tūpuna nā rātou ngā waiata i tito i te wā i a rātou e ora ana. Hāngai ana ki ngā mahi i mahia, te whakaako i a tātou, koinei ngā mahi i mahia i te wā i a rātou e ora ana. Ka tāpirihia atu ngā kupu i roto i ā rātou whakataukī, Kāhu manu tiu. Kimi i te hau whenua. Kererū manu topa. Mau ana, mau ana. Ko te kāhu anake te manu tiu o te tuawhenua o te ngahere. Tēnā ka hiahia te tangata ki te kite i tēnei mea i te manu tiu, me haere ki te taha moana, ā, ki te moana rānei. Mōhio tātou, tēnei mea te manu. Koirā te whirinakitanga o ngā tūpuna o tēnei rohe, hai whāngai i a rātou kia ora ai rātou. Ana, i waenganui i ērā manu, koirā te manu nui katoa ko te kererū. Nā, ka tae tātou ki tērā mea ki te manu topa. Ka piki ō tātou mātua i, ka mahia ō rātou whata ki reira noho ai. Kia noho rātou i waenganui i ngā manu e kai ana i runga i te toromiro. Arā, e kī ana tērā kōrero i ngā tao a ō tātou tūpuna ki te wero atu kua taka te manu, ana, kua topa. Ā, ko te paina o tēnei wānana ki ahau, ā, ko te whakarono kōrero, ā, te nuina o nā kōrero kāre anō kia rono, ā, wētahi o nā kōrero kua ronohia, ā, engari kāre anō kia kitea. Ko nā kōrero e pā ana ki tēnei mea te manu, te manu kererū nei, ā, e rono au i nā kōrero e pā ana ki te hana korowai, ā, tae atu ki tēnei mea te mauri o te manu, ā, tae atu ki te hana waiata, haka rānei, ā, hai taona, ā, mō nā tamariki e, mō nā tamariki o āpōpō. He mea nui kia mau i a tātou wērā kōrero, kia tuhia wērā kōrero, ā, e hororake nei au, ā, kia whakairohia i roto i te, te mōteatea wērā atu o ngā āhuatanga. Ēnari, kīhai hei mōteatea noa mā tātou. Kīhai hei whakairi i roto i nā pukapuka, nā whare pukapuka, ā, i wērā mea noa iho. Ēnari, kia tīkina atu te āhuatanga o te whakaora ake anō, ā, inā kōrero e kōrerohia ake nei te mākiri i te manu, ā, wērā tūmomo āhuatanga katoa. Kei te mōhio tāua ko tā te ture kore taea. E kī ana te ture, e, e, kua, kua, kua mutu te wāhi, ā, ki ēnā tūmomo āhuatanga. Ahakoa, ā, mō nā kaupapa tapu a tāua, ā, a te iwi, ā, kāre e whakaaehia tērā. Ētahi wā ka kite koe, kua kite au i tēnei whetū e pīoioi ana, e pēnei ana, e kanikani ana i te tūāpae. Ka mōhio koe, ka makariri enari ka makariri takurua āio, ka āio. I te wā nei nā, kua toru tau ināianei e hangā ana te āhuatanga o te kawa o Tūhoe, te kawa o Te Urewera. Nā, he kaupapa tēnā i tipu ake i roto i nā whakataunga a te kāwanatanga i a Ngāi Tūhoe, i ana, i ana kerēme. Ko te kawa nei nā, he, he whakaritena mō te whakahaere i Te Urewera, nā mahi katoa a Te Urewera. Me tō tāua mōhio i raro i te ture, kāre i whakahokia motuhakehia mai a Te Urewera ki a tāua. Ka mutu me te kī mai a te ture, a Te Urewera koia a ia anō, he tangata a Te Urewera. Ā, nō reira, he rerekē te titiro ki tērā kararehe pea. Kāre hoki i hoki whenua kē mai, i hoki tangata kē mai. Ko te hiahia, kia kitea he huarahi e hono ana i te kawa o Te Urewera ki mā tātou kōrero, mā tātou kōrero rānei e hono ana ki te kawa o Te Urewera. Koirā tāku. I te wā nei ko nā mātāpono noa iho kua oti, kua mahi ināianei i nā mahi o raro iho ko te whakatinana i nā mātāpono nei. Ā, koinei tāku, tāku hiahia kia honoa atu ā tātou kōrero o te wānanga ki roto o Te Kawa o Te Urewera. Tēnā ka taea e tātou te paina atu. Ka kore hoki, ā, i a au e noho nei i runga i te, te poari o te, o Te Urewera, koirā tāku, ākuna tūmanako, ā, kia haere anō tātou ki te nāherehere ki te patu manu i runga i tā te tika. Kaua i te patu kurī noa iho, hei kai mā tātou. Engari mō nā kaupapa e tika ana, ā, kia whāia, kia tīkina wēnei manu i te nāhere i te wao hei whakatutuki i nā kaupapa nui a Ngāi Tūhoe. The kōrero that's been shared over the last days has given us some really awesome insights into the relationship Tuawhenua have with the kereru. For Tuawhenua it's more than just uh, the bird of the year. The kereru is more than just a seed disperser or an ecological engineer. It's more than just about the right to harvest and eat the bird. What's been demonstrated, I suppose, over the last three days is that it's very much around whakapapa. It's about the links into the ngahere, into the environment. It's the links back to tupuna, it's links into tāne. Um, it's around the mana to make decisions about the ngahere and around the kereru. It's an identity. People very much identify themselves with the kereru. And so this needs to be recognised within conservation. And so for conservation out into the future, what we've heard today needs to be an integral part. It's not, importantly, it's not just about species conservation, but it needs to be about engaging people um, in that relationship. Ko te āhua tonu o tā tātou titiro ki te ao e whiri ana i a tātou ki te rani me te whenua. E here ana i a tātou ki ō tātou manu, ki ō tātou nahere, ki tō tātou taiao. Koia nei nā uaratana e paihere nei i a tātou te tanata ki a Papatuanuku me ōna hua. Ko nā wawata, mā tēnei pakipūmeka e whakatō i ētahi kākano ki roto i nā uri o Tūhoe, o te ao Māori, aotirā o te ao whānui ki nā whakaaro e hora nei. Ki te whakaora tātou i te nahere, me whakaora hoki tātou i te rerehua o te iwi, ki ōna taona, te rerehua o te iwi i te ahurea o te iwi ki nā mātaurana o te iwi i whānau mai i tūāukiuki ka puta ki a tātou e takatū nei. Nō reira, koinei nā tūmanako ake he tuitui anō ai i ēnei honona. I puta ai te kōrero a nā koroua, ko tā te tanata mahi he pupuri i te mana motuhake o te whenua. Ko tāna mahi he manaaki i te whenua. Ko te wai te toto o te whenua, ko te whenua te toto o te tanata. He aha tā te whenua? He whāngai i te tanata ki te kai, ki te wairua, ki te mātauranga. Te mauri o te kererū Tīkina ki hea i a Matariki he Te whetū tapu o te tahu e He tohu i te makuru, te. tau kei haukai e He tērā ko nā whata ki te tūāpae Nau mai te Mangatawai o Rehua Ariki e Papa te whatitiri te ana ha whakatangi hoki mai te manu ora ki te maunga ko ia e ko te puanui a Tāne hei haukahi ko te oha pakia ka haere whenua kaua te houhi te kōhai Kawa poro kei whirea he.